Alakan Boyet. Aha. Ikabil mo man dati effect na. Hindi, palpakak sa. Ayun, nagar. Kanta ka DJ lang. Ni Mang Boyet na peklan ababaer Nanay. tiraen na uray painukim mabalyo Ay. awan kilien na alang uray sino basta nagblaus ken nagpalda sige manso certified achik boy ni Mang Boyet tiraen na uray aniat itsura na Asyo. may sanga aldaw ket na booking ni bakit na nada sa bali akakibkibin na ay Mang Boyet na alakan ag kararagken ag lemengkan ni bakit musar saraken nakaadda pay igem na abadang nukumangamin tinepelam kaarem mo ngaglaplapunusan ay awan kumati problemam tatimigre nga asawam Ray out! di Ilocano. Ayan, sa mga nag-share po, maraming salamat sa ating mga sharers. Yes. Yan kasama din sa ating sa mga mag-share pa. Thank you so much. Ni Mang Boyet natangken ti ulo na Chat ka patangkel. di agnakem uray palken ni bakit na Wala kayo? gaputi arem na adi matepelan ni Boyet kanayon ama dugulan ay Mang Boyet na alakan ag kararaken ag lemengkan ni bakit musar saraken naka at dapay igem na abatang nukumangamin tinepelam taarem mo ngaglaplapunusan ay awan kumati problemam tatimigre nga asawam ay Mang Boyet na alakan ag kararagken ag lemengkan ni bakit musar saraken nakakadda pay igem na abadang nukumangamin tinepelam taarem mong aglaplapunusan ay awan kumati problemam tatimigre nga asawam Ray Au ni Ilocano. Alright, ito nga dapat iya. Naalak